Sin lugar a dudas, la vida tiene un poco de todo. ¿Cómo limpiar una aspiradora que no cuenta con bolsa de aire? Veamos a continuación. Esta aspiradora ha sido una gran compañera para nosotros. Es una excelente máquina. Sin embargo, no debo descuidarla. Debo hacerle una limpieza profunda con regularidad. Para esta limpieza, debo retirar todas sus partes removibles. Como puedes notar, el desarme es muy fácil. Te darás cuenta que su armado es igual, muy fácil de hacerlo. Debo tener la precaución de poner todas sus partes en orden, no quiero extraviar alguna de ellas.